Они не дадут умереть родному языку, потому что прекрасно говорят и творят на нём. Итоги республиканского конкурса, посвящённому Дню чеченского языка, подводят с опозданием из-за пандемии. Помощник главы региона, министр информации и печати Ахмед Дудаев отметил огромное внимание, которое уделяется Рамзаном Кадыровым родному языку, и поблагодарил всех участников за неоценимый вклад в развитие чеченского языка. Паччахьан цӀарах, тхайн цӀарах, массеран цӀарах Деле салам эр дара ас. Дала Рамзан Ахматовича вайна ма-хаъара нохчийн мотт баржорехь боьлхуш беш боккха болх бу. Суна сайна хаьа, и вовшахкхеттачехь, шен накъосташца вовшахкхеттачехь, цо даим дуьйцуш дерг. Даже шен уллехь хуьлуш болу шен накъосташ школехь, садикехь, церан доьзалш, церан бераш нохчийн мотт Ӏамош ца хилча реза ца хуьлуш, церан оценкаш лекхара ца хилча реза ца хуьлуш, даим нохчийн мотт бийца беза, дуьххьара нохчийн мотт Ӏамо беза, цул тӀаьхьа дисина меттанаш Ӏамо деза олий иштта. Иза Рамзан Ахматовича вайна ма-хаъара. Шу хилар тхуна боккха йохкам бу, шу хьа а кхайкхина, шу ган а гина, шуьца иштта цхьаьна а кхетта, шуьца иштта ирс а этта, шуна яла награда, преми яла тхаьш йиш йолуш хиларна тхо даккхий деш ду шуна, шуна массарна а Дела реза хуьлда, шу Дала дукха а дахадойла тӀаккха вай дӀакхайкхина хьал министерствос конкурсехь выиграть динарш шу Дала тӀаьхье беркате йойла. Дала мукъ лахь хӀинцачул тӀаьхьа кхин а сих-сиха вовшахкхетар ду, хӀинццалцчул кхин а сих-сиха вовшахкхетар ду, нохчийн мотт баржорехь къахьоьгуш болу муьлхха а газетехь, телевиденехь, передачашкахь, радиохь, милла а белхалохь, иза вайна, вай коллектив юкъахь уггар веза, уггар лараме, самый почётный представитель нашей команды эр ду. Иштта хир волуш ву шуна Дала мукъ лахь, оха аша беш болу белхан сих-сиха мах хадор бу шуна, сих-сиха хьакхойкхур ду, сих-сиха вовшахкхетар ду. Шу Дала дукха а дахадойла, шу шайн белхан тӀехь Дала аьтто бойла. Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда, Дала беркате бойла. Бакъалла цхьана дог ойла айи, Дела реза хуьлда, вай марзо а хир ю, уьйр марзо а хир ю, боху дӀа а ву. Среди победителей известные журналисты, которые ведут передачи и пишут на чеченском языке. Многие из них трудятся не один десяток лет. Всего три номинации: телевидение, радио, печатные и интернет-СМИ. Къовсам дӀакхайкхочу хенахь оха хьалха хӀоттийна йолу Ӏалашо, суна хетарехь, оха кхоччуш, оха аьлча оцу декъашхоша и кхочуш а йина. Суна массарна Дела реза хуьлда ала лаара, тӀаккха иштта цхьаьна а кхеташ, вовшашна дага а долуш, дистхуьлуш, и нохчийн мотт бойуш берш, и Ӏалашбеш берш, цуьнца шерашкахь болх беш болу нах цхьаьна а кхеташ, дагабовлуш хилча, суна и доккха дозалла хийтта, хӀинцачул тӀаьхьа цу дикачу агӀор тӀеӀаткъам бийр бу аьлла а хийтта суна нохчийн мотт чӀагӀбарехь. Эти люди, как никто другой, понимают значимость и всю ответственность своей работы. Как они отмечают, язык не просто часть нашей жизни. Это средство воспитания, основа национального своеобразия каждого народа. И усилиями руководства Чеченской Республики достигнуты грандиозные успехи в восстановительном процессе. Оцу нохчийн матте, ненан матте болу безам марсабаьлла хазахета, цуьнан терго, тидам эвсаре яьлла, самукъа а даьлла. Тахана Ахьмада дина долу къамел ворхӀ-бархӀ министр хийцавелла, хӀара шолгӀа тӀеман кампанин чалх дӀаерза йолаелча хьуна. Цо дина и адамаллин хьаса шена юкъахь болуш, нохчийн матте безам болуш къамел сан леррина хезна дац. Иза вайн массарна мерза кхаъ бу оцу тайпана. И мотт юьхьарлацар, цуьнан дола дар, цуьнан Ӏуналла дар, матта буьххьера охьа а баьккхина, даг чу берзо, цӀийх дӀаэба, Веза Воккхачу Дала хьуьнар, хьекъал, доьналла а лойла вайн. Шуна Дела реза хуьлда. Вай багахь, дагахь, цӀийца, сица вай Дала белла болу мотт болуш, цхьаьний кхидӀа дӀагӀур ду вай. Боху вай мехкан куьйгалхочо боху, тахана вай керла министро боху, Дала тӀаьхье беркате йойла. Дала цхьаъ хилла махкахь къоманна, кху вай хӀора нохчийн юьртана, хӀора урамана, хӀора доьзална вай дика дош, хаза дош, цӀена дош дӀакхачо Дала пурба, ницкъ, хьекъал латтийтийла вайн массарна. Один из призёров — заслуженный журналист Сайдхасан Тагаев, ведущий программы «Тидамаш» на телеканале «Грозный». Писать мужчина начал ещё будучи школьником. Его первые произведения опубликовывались в районных газетах, а позже в республиканских журналах «Орга», «Вайнах», «СтелаАд». С 2003 года состоит в Союзе писателей и Союзе журналистов России. Нохчийн меттан маьӀна, цо хьалоцуш болу го вайна кхузахь гуш ду. Вай куьйгалло, вай директор тӀера дуьйна министрна Рамзан Ахматовична тӀекхаччалца, оцу нохчийн маттана чӀогӀа тидам бо, цуьнан мах хадабо, совгӀаташ дина тахана суна, кхечарна, кхузахь болчарна, Иза чӀогӀа боккха а бу, хазахетар а ду. Цунна уггар доккха хазахетар хӀун ду аьлча, оцу нохчийн маттана тӀе тидам бохуьйтуш, вай кегийрхошна, вай хьалакхуьуш долу чкъурана и нохчийн мотт лахара боций, иза борах боций хаийтар ду. Республикан куьйгалхочо оццул лакхара цуьнан мах хадош хилчий, тӀаккха Дала мукъалахь вай нохчийн мотт кхидӀа а кхиа а кхуьуш, цуьнан таронаш алсамъер ю. Цхьа бахьана хӀоттина, кхозлагӀа меттиг яккхар нисдала сан, Дала мукъалахь, иштта бечу белхан лакхара мах хадош хилча, хьуна кхидӀа болх бан хала а ца хуьлу, цундела ницкъ кхочу барамехь кхидӀа а хӀокху некъа тӀехь къахьега нийят долуш ду вай, Дала мукъалахь, иштта Дела реза хила ала луур ду суна вай зорбанан хаамийн министр волу Дудаев Ахьмадна, къаьстина иштта нохчийн мотт, нохчийн меттан лерам барна, тӀаккха оха бечу белхан иштта лакхара мах хадорна Дала диканца бекхам цунна а бойла, иштта вай республикан куьйгалхочун Кадыров Рамзан-Хьаьжина а Дала диканца бекхам бойла. Понятие «родной язык» тесно взаимодействует с такими понятиями, как честь, культура, достоинство, долг перед Родиной и семьёй, считает заслуженный журналист Чеченской Республики, корреспондент художественной редакции ЧГТРК «Грозный» Раиса Садаева. Заботясь о нашем языке, мы заботимся о будущем нации, отмечает она. Массо а болх баре аьлла хеташ, тоьллачех бара, проектехь аьлла ас лехамаш, 10 шо кхочу цуьнан кху шара. Схьа хаьа, цхьа а йистах йисина хир юй техьа аьлла, ерриге ярташ юкъа яхана, оцу юьртара бахархой юкъахь болуш, массо а тема юкъа йоьдуш, юьхьанца дуьйна иштта йина яра иза, хир ю аьлла. Бецех далахь, диттех делахь, адамийн дахарех далахь, нохчийн маттах далахь, я мукъамийн программаш ялахь аьлла, хетарехьа, кхин дӀайолчу ханна а Дала мукъалахь цу агӀон тӀехь къахьега ойла йолуш ма ю со. Дела реза хуьлда массарна а, дакъа мел лаьцначарна а, толам ца баьккхинчарна а дог дила мегар дац, юха шарахь, юха шарахь Дала мукъалахь, цу лакхене кхочур ву аьлла тешна ю-кх со. День чеченского языка был учреждён 11 лет назад указом главы Чеченской Республики в целях популяризации родной речи. Отмечается он 25 апреля. Дата праздника приурочена к выходу в свет в 1923 году первого номера газеты «Серло» на чеченском языке. Ежегодно по всей республике организуются концерты, школьные уроки, конкурсы, фестивали и акции. Язык по праву считается ключевым признаком национальной самоидентификации. Именно в языке одухотворяется весь народ, вся его жизнь, история, обычаи и традиции. И этот конкурс как раз направлен на сохранение, развитие и популяризацию чеченского языка. Ибрагим Умалатов, Хаважа Мунаев и Ислам Мурдабеков. Новости.